Suasana Kalsel Expo 2025 yang digelar di kawasan kantor Setdaprov Kalimantan Selatan, Banjarbaru, semakin semarak dengan hadirnya program pembagian ribuan bibit pohon gratis dari Dinas Kehutanan Provinsi Kalimantan Selatan. Kegiatan ini merupakan salah satu rangkaian acara peringatan Hari Jadi ke-75 Provinsi Kalimantan Selatan dan mengusung semangat pembangunan berkelanjutan dan pelestarian lingkungan hidup. Suasana Kalsel Expo 2025 nang digelar di kawasan kantor Setda Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru semakin semarak dengan hadirnya program pembagian ribuan bibit pohon gratis dari Dinas Kehutanan Provinsi Kalimantan Selatan. Kegiatan ini merupakan salah satu rangkaian acara peringatan Hari Jadi ke-75 Provinsi Kalimantan Selatan nang mengusung semangat pembangunan berkelanjutan wan pelestarian lingkungan hidup. Petugas Persemaian Dinas Kehutanan Kalimantan Selatan, Gunawan, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 13 Agustus 2025 memadahakan, pembagian bibit pohon ini sebagai ajakan kepada warga untuk turut serta menjaga kelestarian alam di Kalimantan Selatan, karena pohon nang ditanam hari ini akan memberi manfaat besar bagi anak cucu di masa depan. Bibit pohon nang dibagikan meliputi berbagai jenis tanaman produktif wan peneduh. Jenis-jenis ini dipilih karena selain memiliki nilai ekologis, jua memberi manfaat ekonomi bagi warga jika dirawat dengan baik. Gunawan memadahakan pengunjung Kalsel Expo 2025 nang handak mendapatkan bibit cukup mendaftar di stand Dinas Kehutanan dengan mengisi buku tamu. Warga nang datang kada hanya sekedar mengambil bibit, namun mendapatkan arahan singkat tentang tata cara menanam wan merawat pohon. Kol. Apa lagi? Sama kopi. Petai. Hah? Apa lagi? Itu aja. Hah? Palam. Ini berapa, Pak, setiap hari itu menyediakan, Pak? Sampai 5.000, Pak. Sampai setiap hari 5.000. Apa aja syaratnya untuk mendapatkannya? Isi buku tamu aja. Isi buku tamu aja sudah bisa lah dapat ini lah. Satu orang tuh dapat berapa, Pak? Dua. Terserah milih lah. Di stand Dinas Kehutanan Kalimantan Selatan, warga jua bisa mendapatkan informasi tentang program penghijauan, rehabilitasi hutan wan lahan hingga kampanye gerakan menanam pohon nang terus digencarkan oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Edukasi ini melibatkan petugas penyuluh kehutanan nang siap memberikan panduan langsung kepada pengunjung.